Lamsogo haino hai norokno ani kwtal vlog o tei waisa. Hwnkhe tabuk tamo tongo 4ta. Hwnkhe tukui mai chaui paikha. Tini kisa leri si thangkha. Mai chanani hwnkhe leri thangkha ta. Hwnkhe tini tei waisa haino hai nogo ayang parao thanglai jaonai. Parao thangnai bolte chwng chini ayango panda kaisa wngkojak tongo ta, hambai panda rwna tongo. Chini yang Kalbari lai thangmani bagwi, hwnkhe boni bagwi hwnkhe chwng tini thangna nangsukjaknai nogo. Khwna hwnkhe panda wngnai, khwna panda wngnai bolte, 12ta, diporni 12ta rok, 11ta rok tamo hwnkhe wngsinai mohai ta. Hwnkhe boni bagwi hwnkhe thangna nango. Tini sarigo thanglai sinai. Tini sarigo thangnani hwnkhe kisa nogo samung tongo, aboni bagwi hwnkhe ma thangsinai ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng tei srapsa tongkha hwnkhe nongkhorlainai. Tei srapsa tongwi nongkhorkha hwnkhe ayango kisa oini jagao bo hapthana nango. O jagao hapthangkha hwnkhe se chwng nogo thangnai. Tabuk hwnkhe chwng thanglai sinai ta, hwnkhe ready wngwi paikha. Ready wngwi paiwi agi se buino bag o khaiwi thangwi nogo talangma nukmani ri rok. Tabuk hwnkhe ang se ri poja poja khai talang nangsio. Hwnkhe tei tamsa diner por din change. Hwnkhe ri jotono dabaikha, tabuk hwnkhe thanglai sinai se nogo. Ayang paro ta. Hwnkhe thangwi chwng onyo jaga kisa habai thana tongo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe chwng nogo thanglai sinai ta. Nai tongdi ani vlog no paisa jora di. Hwnkhe tabuk hwnkhe nogo phai sok paikha. Nogo phai sok pai ang oro je songno mai chanani hinwi borok chana muchungjak. Hwnkhe aboni goni hwnkhe tabuk je songro mai chalai sinai ta horni orono hwnkhe. Hwnkhe tini tabuk phaiwi nogo phai se je songro tabuk khai. Nari bini room bwswk naithok. Ni bwrwi rok bwla sajak tong ta ekdom poriskar khaiwi. Yang bo poriskar khai sajokjak. Ang sajogo. Ani bo room phai nai phai mano. Ani bo ekdom poriskar, ekdom clean. Sajogo ang. Ang bo se poriskar, ekdom clean khai sajok tong. Ish, o kwpal, o kwpal, laisima siya. Ang ekdom poriskar se. Ang ekdom clean se pura. Phai chinche nok hui ka banya ble. Nwng tamsa? Sadi do. सुनिए। कुछ नहीं है। Tamjani mwktwrwi khaima hai sing tong so. Tak thakanyo. Pura mai chabai thang paikha, mai chabai thangkha hwnkhe ekdom patap bisina bo. Tei upai kwrwi kha. Aswk laikha tei ko suru khailaiwi yang chalainai. Hwnkhe bo wak bahan mosteng, hwnkhe mokha a, hwnkhe gudok, lebu, gajor rok tongbai oro. Mui se pot bangmani. Emon khe borok tini chini bagwi arrange khaikha. Duplicate vlog. WhatsApp. Abo status vlog wngsanai. Status vlog. Oi. Mai chai paikha tabuk khai. Mui thokbai sukha mui bai ekdom. Moso yoksa yoksa ekdom thok sukha. Na. Mui thok sukha na. Bas thok sukha. Belai khe thok sukha. Ekdom mui bo moso yoksa yoksa pura ekdom thok sukha. Mai chalai sukha tini khai. Hwnkhe tabuk nogo thangkha hwnkhe, nogo thangkha hwnkhe no thusina hwnkhe khwnani din ni joto gobo update bo norok nuknai. Nai tongdi ani vlog no paisa jora twi. Hwnkhe mo khe bairao hor mwswngwi chwng kwchang hwnwi hor tong tonglaikha tung tung khai. Mo khe phunga siri siri bachaui milok bosongno saipaikha, omo saipaimani pore hwnkhe palong sak songjaonai, yang khe palong sak, hwnkhe omo daktino songwi painai tamni khe phunga siri siri hwnkhe omo twi rok hwnkhe phungo hwnkhe songwi chakhai thogo hwnwi daktino khaipaikha. Hwnkhe borok panda phaiya sini swkang hwnkhe mo songwi painai. Mo songwi paimani pore hwnkhe pandani bagwi je mama songni bagwi ready khailai sinai chwng. Tini bagwi ready ta. Yang hai kosoi sai tongo. Hwnkhe yang hai gajor sai tongo. Gajor wngwi tongo, sirigwi tongo. Bo vlog o kanani lachijak pho. Doi meyeng tokha, obo kisa wngkha kukya wngo doi. Ehe, kunu wngya kaisa. Video part. Video sitirok. Koti kusun bwsajwk. Makeup naithok kha na. Yang khe makeup artist bo. Naithok kha. Lip liner rwui lipstick ri rwkha hwnkhe paikha. Nadi ko mo bwrwi sikla rok do. Nadi bwswk naithok naithok. Borok hwnkhe chini bongsoni borok no, chini jati gusti jotono chwng no kaisa babang se. Hwnkhe tabuk hwnkhe panda pai mai chaui pailaikha jotono. Video kisa clip kisa narakha nongno phunuknani bagwi. Hwnkhe bwswk mwswnai tinini vlog. Jotono no hambai naitongmani bagwi.